Duhdawtmi nu le pa, u le nau, laihlum siseh, tluang le sing ih um siseh, ram ṭhat lo ruangih a sukso ih raltlantu siseh, kan zaten kan umnak hmun cio ah him le damcakte kan um ding kan beisei. Chin Info in nan kut kan lo kai a si. Tuini December ni 15 zingah cun Mindat khuapi vanzam in an kap. Tamu ah ralkap dingah mino an kai nasa, mino pawl an relh rero. Monywa SAC pukpi kah ruangah a zanzan in mipi ral an tlan. Launglung ih SAC operation in nupinu pakhat an kap that ih mi 10 an kai. Mukaung kah awknak ah SAC le SNA an cangsia ih dung an sip sal. Nyaunglipin peng ih SAC ralven kem laknak ah SAC ralkap panga an thi, ralthuam pawl an long ngah. Tamu Palaphah ih kolmi ralkaihmi mi 34 an tlansuak. NUG Home Affairs dem an hlawh nasa. Mindung peng ah inn 100 lai SAC in an urkang. Thailand ram concertnak ih bom puahtu ah KNU mi le sa an tel lo tiah KNU in an phuang. Khatiang kha thuthang phuan dan keel in kan phuang ding ih, a netabik thuthang cu Myanmar Air Force camni hmang dingin Min Aung Hlaing Shiante a thleng dede zo timi hi thuthang hi cu thuthang phuan dan keel si lawn, thuthang cahram pungsan irhsit cahram vek deuh in ka run phuang ding. Mindat khuapi vanzam in an kap. Chin ram Mindat khuapi cu SAC vanzam in an kap ih ralthuam khal an thlak bet rero tiah ralhmai thuthang hram ihsin thei a si. December ni 14 zing vanghlan nazi 5 hrawngah khan Chin Brotherhood ih operation a tuah rero lainak hmun Mindat khuapi ah jet vanzam in bom a va thlak lala ih, khah lai ah 204 Battalion sung khalah ralthuam pawl a thlak rero. Mindat khuapi cu nitin kah awknak a suak ringring si ko. Vanzam khal in nitin bom a run thlak ringring. Tuizing khal SAC vanzam in khuapi sungah hmunkhat bom a ra thlak. A siatsuahmi cu a um thei men, kan thei fiang hrih lo, tiah ralhmai thuthang hram cun a rel. December ni 13 ni khalah khah lai ah 204 le a cozah zung ih a cozah hnaṭuan pawl ei in a run thlak hai. Mindat khuapi kah awknak hi a awh rei phah thlang ih Chin Brotherhood le SAC karlak ih kah awknak boruak khal a sang sinsin ih SAC lam khal in vanzam an hawi tam sinsin. A hlan ih bom an thlak dan le an zuan dan vek si loin ralrel dan an danglamter vivo tiah thei a si. A hlan ahcun jet vanzam an rat le niam tein an rung zuang ih bom an run thla ṭheu. Tu cu a si nawn lo. An thawm kan theih ban lo dingin vansangpi ah an zuang ih kan ralrin lo lai bawh in bir vungvo in a rung zuang thla ih bom a run thlak. A hlan ih an rat ṭheunak zin keel khal an zawh duh nawn lo ih zin thar in an ra thlang tiah a rel. December ni 12 ni khalah jet vanzam in bom voi riat rori a rak thlak a si. Mindat khuapi le Falam khuapi hi Chin Brotherhood ih operation fehpit rero laimi an si ih, CB lam cun khuapi langah tengteng dingin an nor rero ih, ke ralkap veve ah SAC lam an duai vivo ruangah SAC hin vanzam le missile thawn nasa tein a bawm a si. Tamu ah ralkap dingah mino an kai nasa, mino pawl an relh rero. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi ah December ni 10 ni si thawkin ralkap thar lak ding hrangah mino an kai ciamco tiah khuasung um pawl in an rel. December ni 10 ni ihsin khuapi sungah mi an kai. An kaih thawk ni tla cu bazar tluan zu dawr ih zu rak in mino pawl an va kai. Pyusawṭhi pakhat an kai tel ih, "Kei cu Pyusawṭhi ka si," a ti rero nain an kai thotho. Cui zu dawr ah mi panga hrawng an rak to ih an zaten an kai thluh. Pyusawṭhi pa cu a thaizing ah a saya pawl in an va suah sal an ti. Tulai cu an mi kaih a luar nasa, mino tam nawn an kai zo. Hrekkhat cu thlaphang in an tlan hai, khuasungah mino khal an um nawn ngutngat lo, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Tunai ihsin an mi kaih an nawt sinsin ih an thuhnuai ih an ret theimi khua pawl ah Pyusawṭhi pawl hmangin thu pali ummi theihternak ca an zem rero. Tamu khuasungmi pakhat cun an mi kaih a luar tuk thlang, sune zane ti a um nawn lo. Mibur deuh umkhawm ngam khal a si lo ih mai innsang hmanah kan him nawn lo. Khuate lam ih thlaṭem ruangih khuapi sung ra pantu nu le pa khal an fale an ruah a har nasa, tiah a rel. Tamu khuapi sungah hin mipum siarnak ihsi an rak hisapmi mino 90 ralkap ih lak ding a si ih, cui mi 90 cu December zarh hnihnak sungah ralkap hmun an thlen tengteng ding a si, tiah tlunlam ihsin thupek a um, tiah thei a si. Monywa ih SAC pukpi kah ruangah a zanzan in mipi ral an tlan ciamco. Sagaing ramṭhen Monywa khualipi luhnak Ma-u Gate ih SAC pawl in a kiangkap khua pawl cu mizan ah pukpi in an kap ciamco ih khuamipi pawl a zanzan in ral an tlan hai, tiah Chindwin Mikambi Ciyua Mya Tapeih Committee ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Do awknak zianghman um lo rori pukpi an sursum kah ciamco ruangah mipi a thawngtel cu sahimnak hrangah an zam, tiah a rel. Monywa khualuhnak Ma-u Gate hi SAC in an ra luahnak kum khat a luan zo ih an at a suah caan tinten tu vekin pukpi an kap ciamco ṭheu, tiah thei a si. Launglung ih SAC operation in nupinu pakhat an kap that ih mi 10 an kai. Tanintharyi ramṭhen Launglung peng ah SAC ralkap operation kawlam pakhat in December ni 13 zing vang pawl ah khan Inzauh khuami nupinu pakhat an kap that ih mipi 10 an kai, tiah Launglung peng Pakapha information ṭuanvo neitu Yebo Shedo cun a rel. Dawei ihsi Launglung ih ralkap thazaang silhkhah aw ding ih an run thlahmi SAC ralkap pawl in Inzauh khuami Daw Nuaih Tan timi kum 50 mi cu bai a mawn lai an rak kap ih a hmunah a nunnak a cem. SAC ralkap pawl Inzauh an ra thlen in pukpi le meithal an kap ciamam. Khami nupinu kha a umnak an ra neih tuk thlang ih hmun dang ih ṭhawn dingin bai thawi a feh lai an run kap ih a hmunah a thi cih. Mi kaihmi khal tampi an nei, hrekkhat cu an thlah sal. Mipi 10 tlun lai an kai. Mi tam sawn cu a hlan khan in an rak tlan cia. SAC operation an ra ti cun ralring te rak hrial dingah midang khal kan cah duh, tiah Yebo Shedo cun a rel. Hi ṭum operation ra fehtu SAC ralkap hi mi 120 hrawng an si ih 60 hrawng cu Dawei ah kir in a dang 60 cu Launglung ih SAC hmunah an va fin thu thei a si. Mukaung kah awknak ah SAC le SNA an cangsia ih dung an sip sal. Kachin ram Mukaung peng sung ih KIA Brigade 9 Battalion 44nak run nor ding ih ra pok SAC le Shanni SNA Komo Operation kawlam cu an cangsiat ruangah dung an sip sal, tiah thei a si. Ralkap 300 thazaang thawi ra pok SAC le SNA Komo cun December ni 12 zing ihsin an run nor thok ih KIA le an ṭanpi PDF pawl in an rak kap. December ni 14 zarhte sim lamah cun SAC lam dung an sip sal, tiah Kachin ralhmai thuthang hram pakhat in a rel. Mukaung lamah dung an sip sal, sinain do awknak a cem tinak a si lo. Ralring ten kan um ringring thotho, tiah a rel. SAC le SNA ralkap thi le hriam tuar cu an um nain ziangzat cekci an si ti theih a si hrih lo. Tuiṭum hi SAC lam in thungaithlak in an run nor ih Khamaya 381, 382, 105 himi battalion thum rori le Shanni ralkap a simi SNA cui tlunah Pyusawṭhi 10 bet in major operation ih an run normi a si ih KIA lam in defensive operation an rak tuah ih SAC lam an co a siat sawn cin in pukpi thawn an run kah bawm ciamco ih mipi tuahmawhmi khal an nei, tiah thei a si. KIA hin Bamaw khuapi operation khal December ni 4 ni ihsin an thok ih tutiang an nuai aw rero lai. Bamaw an lak fel thei cun hi Mukaung hi an kap thei, tiah zum a si. Nyaunglipin peng ih SAC ralven kem laknak ah SAC ralkap panga an thi, ralthuam an long ngah. Bagu ramṭhen Nyaunglipin peng sung Nyaunglipin ihsin Madauh fehnak mawtaw zinpi par ih Malude SAC ralven kem cu mipi ralkap in an la ih SAC ralkap panga thi in meithal zun nga le ralkap thuamthil dang an ngah thu Taungpaing Siddita a hmathnit Siddita khuai cun an rel. December ni 14 zarhte zing nazi 3 hrawngah khan an va kap thok ih nazi 4 hrawngah an la thei cih mai. Hi ralven kem ihsin MA1 meithal zun thum, G3 zun hnih, bom a phunphun le ralkap thuamthil dang pawl an lonsak thei tiah thei a si. PDF Southern Military Region Number 2 Sub-Region Battalion 3703 pawl ṭangkhawm ih an hmalaknak a si. Tamu Palapha ih kolmi ralkaihmi mi 34 an tlansuak. NUG Home Affairs dem an hlawh zet. Tamu peng sung do-awknak pawl ih an kaihmi SAC ralkaihmi mi 34 cu Tamu peng Palapha kut sung ihsin an tlansuak ih NUG Home Affairs mipi dem an hlawh zet tiah People's Spring Media cun a ngan. Tamu peng Myuhtit kah-awknak le Tanan Yebet kem laknak ih ralkaihmi 34 cu December ni 12 zan ah thawnginn bo in an tlansuak tiah thei a si. Ka theih veten ka beidong lawlaw si ko. Tlansuak pawl lakah ralkaihmi poimawh zetzet an tel. Palapha in a sungin an kil ih Pahkahpha in a lengin an kil thuah si khawh, tiah dothlengnak ih teltu Tamu nunau pakhat cun a rel. Hi ralkaih tlansuak pawl hi SAC ralkap, palik le Pyusawṭhi pawl an si. Palik CDM lemcang pakhat in Palapha sungtel zaten a pawng phiah hai ih thawnginn bo in an tlansuak thluh, tiah PDF logistic ralkap pakhat cun a rel. Palik CDM lemcang Ziya Ṭhet timi pa in a tlansuahpi thluh hai. Palapha khal siseh, a pah ah phah khal an daithlang tuk e, tiah a rel. Kan dung thla hnih liam hrawng khalah khan ralkaihmi panga an rak tlan dah thu thei a si ih Kali peng sung khalah an rak um dah fawn. Daithlan le mumal lo tuk thil thu a si. Zate hrangah a ṭihnung tuk cu NUG Home Affairs ih U Luan Ku Lat in hi thil hi cu ṭuanvo la ih tawlrel fel dingah khuasungmi pawl in kan nor a si, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Ralkaihmi pawl hi 2023 le 2024 kumtir lam ih kaih zomi an si ih an thlah tlo tuk ruangah suak an si, tiah Tamu Pahkahpha sungtel pakhat cun a rel. Kan hawl nain ramri ihsin India ramah an lut ih SAC controlnak Minta khua le Chumpinta khua lamah an rak thlen zo thu kan thei, tiah mipi ralkap pakhat cun a rel fawn. Tuvek ih ralkaihmi an tlanter ṭheu cu zapi hrangah sahimnak a hringhro ih duh a um lo zet, tiah mipi in an dem thu thei a si. Mindung peng ah inn 100 lai SAC in an ur. Makui ramṭhen Mindung peng sungih khua pawl cu thlakhat sung lai SAC operation in an tuam ih khuaruk ih mipi a thawngtel raltlan in ei in an harsat thlang thu le SAC ralkap ih ur ruangah Yuatit khuasen in vutcam ah a can thu Tayet District Battalion 4 ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Mindung peng sungih Juwa khua, Myaukping khua, Kamanaing khua, Yuatit khua, Hngeppin khua le Pazuntung khua pawl cu Ngamai ih SAC in November ni 11 ihsin operation in an ra luh hnawh ruangah mipi 2000 luan cu ral an tlan. An raltlannak hi a thlatel a kim thlang ih an harsa zet. December ni 6 ni ah khan SAC ralkap operation hin Yuatit khua an luh hnawh ih inn 100 luan khua cu an khuasen in an urkang thluh, tiah thei a si. Thailand ram concert ih bom puahtu ah KNU mi le sa an tel lo, tiah KNU in an rel. Mi pathum rori thi in mi 39 hriamhma an ngahnak Tak District Umphang khuapi ih concert hmun bom puahnak ah KNU mi le sa an tel timi cu thuthang dik lo verver a si ih, hivek ralhrang cangvaihnak hi kan dodal in kan dem ih, Thai acozah thawn hma kan la tlang vivo ding a si, tiah Karen National Union, KNU ih spokesperson Prusatani cun a rel. December ni 13 zan Thailand Tak District Umphang khuapi Doiloifa puai ih bom puak ruangah thi le hriam ngah an um thu kan rak thei ih, KNU cun poi kan ti in siat a tongtu innsang pawl kan tuarpi zet a si, tiah a rel. KNU cun hivek thi hnaisuahnak le ralthuam lennak ralhrang cangvaihnak hrimhrim an cohlang thei lo ih thungaithlak ih an dem thu le Thai Royal thuneitu pawl in thubuai an zinzoinak lamah an telpi ding thu theihternak a nei. Sualmawh tuahtu diktak haisuah a si theinak dingih ṭan an lakpi ding thu le KNU sungtel pakhat a tel timi thu cu thudik lo lellel a si thu KNU ih spokesperson Prusatani cun a rel fawn. Tuih caan ahcun Myanmar Air Force camni hmang dingin Min Aung Hlaing Shan Ṭe a thleng dede zo timi irhsit thuthang cahram ka run than ding. A kum 77nak Myanmar Air Force cam ni hmang dingah SAC hotu lu bik Min Aung Hlaing cu Meiktila khuapi ih vanzam lam zirnak tlawng umnak Siante ralkap vanzam hmunpi ah December ni 14 zarhte ni ah a thleng zo ti a si. Kumtin December ni 15 ni an hman ṭheumi hi Myanmar Air Force cam ni hmang ding ih tuiṭum a fehnak ah hin kilhimnak ṭha maksak in an timtuahsak tiah thei a si ih December ni 14 sin ni 16 tiang a cam ding an ti. A va hun zon zaihthlak tete ha maw? Mi teh khual an tlawng cio ih kilhimnak timtuah ciamco ti um sawm. Mah bul hiti timtuah a ṭul hi cu ruah awk ding a um. Leitlun ih dictator maksak zet Hitler tla kha a khualtlawn ding cun a thu tla ṭhin thul. Thlaṭem rori tawsup in a um ih mi hin keimah hi in tuahmawh duh si khawh, in thah duhtu tampi an um si khawh ti ruat in a tawsup ringring ih damman a hla lo zik tuk aw. Mi ram hruaitu hmuah maw an rung thlen ding hngakhlap in cibai ngahtu si an cu aw. Parṭhi an rak orhter. Ka hmungah ka cibai ngah an ti an uang aw ih thla an lakpi rero lai ah kannih cu e, hiti kan si aw. Zante ihhmuh thawi na itthat dah kei maw aw ti si ka ruah. Ka uke na timi Myanmar rampi mipi pawl ih cilphui le hmurphun vualvo ngai hinteh na hmakhua a tluang in na sansau thei ngai ke maw cu? A thuthang zawng in kan vun feh peh hrih kei. Tuiṭum a cam 77nak ah hin FTC 2000G jet an ti, kakip ih hman theih jet fate zaanglelli te pawl paruk rori, cun Mi-17 an ti, raldonak helicopter picang pakhat, cun Y-8 a model kha F2000WB pawl kha cuang pariat hi apnak kan ti ding maw, hlannak kan ti ding maw, veteran ṭong takin lomluhnak an nei ding. Khawl thilri men ramdang ta leimi an si. Myanmar ram ih ralkap sungah member ah kan lawmlut a si tiin sungtel ah lakluhnak an nei ding. Mak ti uh law, rui rawn. A hlan ih an rak lei cia dang cu sim lo. An lei cia ka hun ti mipi thi le thau le tlangparmi ramhrin miphun pawl ih ram sung ih khursung suak thil mankhung pawl sawksau in zuar in cumi in an pongnak ih an leimi si. An lei kan ti ding maw, kan lei kan ti ding hen ha. Tui an lomluh thar ding vanzam pariat vel hi an man ka va zoh san ih FTC 2000G pawl hi US dollar in million 8 le hrek rori si cu paruk an lei tikah million 51. Millionaire sinak tlak niar niar tuk maw khimi hmanah Mi-17 hi Pu Awng te hin a pu peng te ih China ram ta a lei cek dingah hun ruat sehla US dollar in ka va zoh ih million 16 le point 4, 16 le hrek kan ti ke, ihsin 18 le hrek kiangkap hrawng si an man hi. Ol lo si. Y-8 vanzam hi US dollar in million 16 le hrek ihsin 40 karlak hrawng si. A zate kom cin million a za tel a vung nai mai. Cu si hi zat zat hi ram ṭhansohnak ah vun hmang sehla maw kan ṭhansoh ding thawi. A ziang le anmah lawng kan vun mawhthluk lo kei. Ram buai ih poizia hi cu tlaksiatnak bawr a rak si ih a cu hlei hlavah ramdang hmuah mi aa nan ting awk le khon zan khat lawng tla an si. An mipi pawl khal an lung a fim. Aa nan ting nain thupetu in pe khal sehla an hnuai ralkap luban pawl lungfim in an thupek an thlun duh lo ih South Korea kan dung kan theih kha an ralkap lu bik in lehhnu khalah ka thlun nawn lo ding, khaizan khalah thupek ka thlun lo a ti. Curuangah an ting thei lomi kha si. Kannih cu fascism ci hi a rak lut na tuk ih a thok te sin fascism ci keuhmi a si Myanmar Army timi cu. Curuangah tlangparmi tla cun kum hi zat kan tuar zo ih tuah hin Kawl ramhrin miphun pawl in in tuar bawm ve ih kan zaten kan tuar khawm ih zia deuh lai. A ziang le kan ram ṭhansohnak ah vun hmang sehla a hlawk ding zia khi aw san ziang zat meng ha kan ṭhathnempi ding. Fimzirnak budget ah tla khi zat zat khi hmang sehla a ṭhathnem ding thawi. Myanmar Air Force ih birthday kan ti ve kei cu a cam hi kumtin hlunghlai zetin an rak hmang ih jet fighter a phunphun, a khu rong phunphun tla nan ti suak ih mak zetzetin an rak mawng ṭheu. Asinain nikum kha cu a hminthang men in an tuah ih tuikum hi cu an vanzam hman thiam kum maw, kan khuaṭong ten an vanzam hman thiam kum a si i uluk zetin hlunghlai zet i tuahsal an tum a bang. Cule khi member thar pariat tla an lawm lut zik i kilhimnak lam hi vun zoh sehla December ni 13 ni sin a ra pok i lamtluan ah hin mawtaw tum ralkap mawtaw 15, mawtawte 32 rori in an pok i ti ṭhep ṭhep in ralthuam famkim in an kul aw ṭhep ṭhep i sniper pawl in kehvorh dung hmai an hmuah hiar hiar thu i cutin an feh a si. Kilhimnak hlatu i hrang i phurrit men maw? Ziangah saw hahdam te i nuam zet i mi hmuah le mi duh hlawh le mi lom hlawh ding i kan tlawn awk thei lo ning a va na duah do tak em. Khua hi hlanah Min Aung Hlaing i um le um lo kha kan thei lo i huat khal kan hua lo i duh khal kan duh lo i atu bul i hiti kan huat awk ciamco hi thu um cu a um a si. Politics feh sual hi cu a poi dan zia hi cu san ziang maw zat a awh ṭheu. Kilhimnak latu pawl hi ṭhate an kil a ṭul i kan dung Pin U Lwin a feh tla kha an kil ṭha zet i a khuasung zaten tuiṭum i kilhimnak lam ṭuanvo latu pawl khal hi an phur a rit awm tuk. Ziangahtile kan dung November thlate ah khan tui a fehnak ding Shan-te Air Base hmun hi pukpi mu in an rak kap i a san cu hitawk hmun hi Magui, Sagaing, Mandalay, Mataya, Shan Myauk Nawngchu peng tivek pawl an va kahnak jet fighter i an va bom an va thlaknak hmun, an pawhsuahnak hmunpi, mipi nunnak le inn le lo tampi siatsuahtu tualthahnak rapthlak a suahkehnak hmun a si ruangah a si. Curuangah tuiṭum khal hi thlaṭem le tawsup in a va hmang pauh si kei cu. Quo Vadis thuanthu i mai ukmi, mai mi le sa, Rom urtu Nero kan hluan aw. Kan i sung cu e, hiti rori kan si cu. Khuisi, mi cam le mi riam cu kan vun bansan hrih kei. Tuizing Baibal bung le cang hril kan run siar ding. Saam hlabu 121nak. Bawipa cu i humtu a si. Tlangpar khi ka hei cuan, khuiin so bomnak ka hnenah a rat ding. Keimah bomnak cu Bawipa i hnen ihsin a ra, lei le van tuahtu Bawipa i hnen in. Amah cun a lo bahter lo ding, a lo humtu cu a itthat lo ding. Israel mi humtu cu a itthat dah lo, a sing khal a sing dah lo. Bawipa in a lo kilveng ding, nangmah lo hum dingah na kiangah a um. Sun ah ni in a lo siatsuah lo ding ih, zan ah thlapi khal in a lo tuahmawh lo ding. Ṭihphannak hmuahhmuah ihsin Bawipa in a lo hum ding. Thlaphang lo tein a lo humhim ding. Bawipa cun na suah le na luh ah a lo kilveng ding, atu le kumkhua in. Kan peh hrih ding. Isaiah bung 41 cang 17. Ka minung pawl mangbang vansang ih an um ih tihal in an dang a car tikah Bawipa keimah in an thlacamnak cu ka thei ding. Israel ih Pathian keimah cun ka dungtun dah lo ding. Hebru bung 4 cang 16. Cuti a si ruangah Pathian bawi tokham cu ralṭha zetin pan uhsi. Cutawkah zaangfahnak a um. Cutawkah ngilneihnak kan co ding ih kan ṭul tik caan ah zaangfahnak kan ngah ding a si. Tuizing kan thuthan cu hi zat in kan cemter hrih mai ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh law.